Boru kami, Aleska Yohana, sudah tadi menerima sidi dari gereja ya, Inang, ya. Tadi cukup bagus sekali ya. Apa itu tadi, nasihat dari Tuhan ya. Semoga Liska jadi boru yang baik, boru yang takut akan Tuhan, sayang pada mama sama papahnya ya. Sukses dalam studinya ya, Nang, ya. Jadi kebanggaan mamanya ya. Nah, boru Siahaan kan? Nanti mama sama bapak harus, Aleska yang harus menjaga bapak sama mama ya, Inang, ya. Sehat-sehatlah, panjang umur, sehat selalu ya, Inang, ya. Songon i nang tu anggi niba na dua, ate. Puji Tuhan ma. Anggo diboan hamu nangkin borunta tu bagas joro ni Tuhan i. Tolu hali ate. Sahali tardidi, kedua kali sidi, haduan terakhir pernikahan. Jadi puji Tuhan ma, sai sehat-sehat ma hamu na dua. Ganjang umurmu, jadi siboan borunta on, gabe sibaen las ni roha ma on ate, tu joloan on, songon i nang anakta pe dua ate. Nah, jadi sai sehat-sehat ma hamu na dua, ganjang umurmu, sukses borunta dohot anakta. Songon i ma sidohonon mauliate. Nunga be, kamu. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala sadari on do hita tatap muka masiberena bohi, marjumpang bohi. Dibaen basana do. Jadi sidohonon nami untuk maen nami si Leka ya. Berbahagialah orang yang lemah lembut. Emang so dibikin, so dicetak dope on memang songon i do bohi, lemah lembut, cerdas, pintar. Nah, jadi ditambahi muse sidi mon, berbahagialah orang yang lemah lembut, nah, memang cocok do tu kepribadianmu i da, ma eda. Jadi songon na didokkon i parjolo nangkin, lemah lembut itu mengalahkan segala kemurkaan, segala kemarahan. Tung songon dia pe annon di luaran jumpangmu angka na muruk-muruk, kalau kau lemah lembut sesuai dengan perintah Tuhan ini, itu semua akan luluh nanti. Jadi sidohonon nami tu maen nami, begitu sidi ini kau terima, berarti kewajiban dan hak kita untuk gereja ini sudah sama. Ya, yang tadinya Leka dibangunin bapak sama mama, Leka pagi-pagi harus ke gereja. Sekarang nggak lagi. Jadi kebalikannya, Leka yang bangunin. Mama, papa, kita ke gereja. Nah, itu hak dan kewajiban setelah sidi ini. Sama ya, Inang, ya, maen ya. Leka akan kesayangan keluarga, kebanggaan keluarga, dan juga kesayangan Tuhan Yesus. Jadi sidohonon nami kebanggaan ni keluarga Nadeak dan keluarga Butarbutar lah, Lea, setelah sidi ini ya. Songon i ma sidohononku tu baen nami, tu lae dohot inang bao, semakin dewasa hape gellengta i, semakin balga do tanggung jawabta. Ndang na mamulai ahu lae santabi, di lae niba dohot inang bao. Memang i do pardalanan ni ngolunta. Alana sai sidi si Leka on, ba ingkon parmahanonta do imana on, so tung gabe sala aluran on dung meningkat dewasa. Jadi sidohononku tu lae, dipargogoi Tuhan ma lae dohot inang bao di na laho paboruboru maen niba dohot paraman niba na adong di jolonta. Mauliate ma di hita. Jadi songon i ma di halak abang dohot kakak dohot boru nami si Aleska ya. Nah, hari ini sudah menerima peneguhan sidi dari Tuhan lewat naposona, di hadapan jemaat Tuhan, ya. Ini hal yang seperti pendeta tadi bilang, ini awal mula kali, bahwa mereka sudah mengerti, sudah percaya bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamatmu, ya. Jadi ini awal. Jadi, pertahankan imanmu, ya, Boru, ya. Pertahankan imanmu, tetap semangat. Dan yang satu yang paling penting, hormati orang tuamu, ya. Itu yang paling penting, hormati orang tuamu. Asa dapot antong luluanmu, jumpang na nijalamanmu. Dohot angka pinarsintampe, batu jolo na ro, sai pasupasu Tuhan. Jadi selamat dan semangat, ya. Terus berkarya dan terus semangat belajar, ya. Tuhan memberkati, ya, Boru, ya. Ya. Tu halak abang dohot kakak dison, dison martampak do hami sian punguanta. Molo tung pe holan hami na ro, bah, memang na songon i do. Molo tung pe so adong apala hulahulanta dison, nian tusi ho i. Tapi so na piga hulahulanta na adong dison kan, jala bapangula do, mungkin adong kesibukanna di huria na. Biasa ma, adong tusi au disi. Jadi jangan pola dia doang. Jadi songon na didok pandita nangkin, Bang, on pemenuhan janjim do on. Na gabe mambuat borunta, na gabe manjalo pinompar sidi. Na olo do ho mamboan anakta manogunogu Tuhan, marhuria tu huria ni Tuhan i. Na olo do, na olo do tingki na mamboan imana tingki mati. Nah, igohi hamu janjimuna i. Jadi, on ma, selamat ma. Jadi, huboto hami do las ni rohamuna on. Jala dibagi hamu do tu hami las ni rohamuna i, gabe las ma rohanami. Jadi, ndang pola getong dohononku, Bang, sahat-sahat solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga pasahat hami hata na uli, hata na denggan, dohot sapasu gabe tu borunta. Sai anggiat ma sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala tongtong diramoti Tuhan. Jadi songon i ma amang pande nami, naeng ro ma hami pasahathon parbue ni holong nami tu boru nami. Baen hamu ma jo sibuga jambu. Mauliate ma di tulang nami Raja Eri Siahaan.